Sekhaipi a pianthak ma, na pianthak na maw, na pianthak ma teng le na pianthak it teci panna ngai ding hi hang. Tua ahih manin ah pianthakna i cih pen i sungah Kha Siangtho in ah lam hong lah ciangin ah hong telsak teh suakta in ah, aw, Pasian tapa hi mawk veng. Halleluiah. Khatvei khut na tawh mawksak lai dih uh leh. Ok. In kei bel Pasian nasem innkuan pana a khang ka hih mah bangin ah Pasian thu pen tel cih taka tel in Sunday school zong kah in ah ka pil hang hiam, ka siam hang hiam bel thei lo, a khatna nihna khawng sang ngei hi. Ka pate ki-atna man hang kipia hiam bel thei khang in ah, khem zong pen kah cih taka kah in ah, nidangin i khem kahte pen kal khat bang hi. Mawhna thu ni thum khawng deih taka kigen. Tua khitteh a ni lina ni khawngte deihtak Jesu itna kigen in ah, tua bangah om in tui zong nih vei na kiphum ing. In ka pianthak ma zong worship makaih in min zong tha ngah ci hi. Min zong nuamsa ci hi. A iang ken nuamsa tuan lo hi. Kei pen lasa nuam bek ka hi. Mai ka tawi khak le ka lungkim hi lel hi kei a pen. Sin nungah zu om in tua Zo zu tep kawm in ah ka ut teng hih in praise and worship makaih in altar call teng kisap teh kahto in ah lasa hi, Pasian min phat hi lo hi. Ahi zong ka nuntakna hong pai toto in ah 2009 ciangin ah ka nu nong nusia in tua sungah ka nu tawh na tampi tak kio in ka pa Pasian nasem ahih teh amah tawh vai, inn vai ahi zong i vai kikum man lo, amau pawlpi vai tawh buai tam lua, ka nu bek tawh na kikum in ka lamet hong bei. Ka nu hong sih tak ciangin ah ka nu pen ka zumante hong bat piaksak. Ka kitangsap lawm le gual tawh kithuahna munah kawlei kikah in ah mi banga puan na i deih nadinga a manna tampi tak hong hanciamsak, leitawi lianga puan hoih, khedap hoih, lawm le gual tawh a kikim dinga hong hanciamsak khat ahih manin ah a om lote na sa hi. Ka kikuppih ding om lo in ah tua bangin om in, ahi zong biakinn ah pai zel in ah, bang hi a, praise and worship khawng a kihel in hih ci bangin om om hi. Ka nuntakna pen man nei sa lo in Jesu thu zaza hi napi ngah ka sungah tua Jesu mun la nai lo hi. Kei le kei hanciam zel in om in ahi zongin ah tom gen leng 2010 kum April kha ciangin ah pawlpi panin ah youth camp kibawl in tua lai-ah a piangthak lo teng bek kikaikhawm in ah Kawlpi ah Lai Siangtho sang mun khat ah Pasian thu kigenpih in camp kal khat sung kigiak. Tua lai-ah kei worship makai ding a pai hi. A camp kah ding zong hi lo, a worship makai ding hi. Piangthak lo teng worship makaih ding a va pai. Tua banga om ni khat ni nihna teh siapa na bang ci hiam cih leh, ei worship makaite pawl bel pawlpi na ang phat den kei ahih manin ah bang ci hiam cih leh, i worship te om ciang mah nuam ei, khangno teng tha ciang cih bekbek za i ciangah, ahi zong tua siapa na bang ci hiam cih leh, dena worship makaite pawl zong na diang langlang uang Satan guallel in tai ta na cih langlang uang Satan in hong leh cin teh, no le nang tai ing cin teh ci. Tua banga om in tua in ka lungtang thau kap bangin hong kap kha in, kei sungah Jesu thu bek thei in ka neih loh lam hong kitelsak hi. A tawntunga phatna bekbek a zapa hi. A tawntunga lapna, mi hoihna, na sia cei cih bekbek a zapa hi. Ahi zong Pasian in ah ama hehpihna hong telsak nop teh ka kicin lohna, ka gina lohna Topa in ah hong theisak in. Tua ni in ah phatna biakpiakna makaih dingin a tawpna teng sap kik teh Pasian min phat hong tanpa hi ing hi ci-in ah Pasian min phatna ka phat tak ciangin a lamdang Topa Kha Siangtho in ka sungah hong lawng in ah Jesu Gumpa le Honpa in na sang thei ka hi. Tua Jesu Gumpa le Honpa ka sang theih khit teh nidanga pen maitawi nuam hi, lasa nuam hi. Ahi zong Jesu Gumpa hon le Honpa ka sang khit teh kei a gina lopi, mi mawh maisak cih gengen loh, kei le kei nangawn ka kimaisak zawh loh mawhna tampi a sem, a hoih vet lo pa. Pawlkhat in Sikhaipi pen hoih lo hi, hoih lo hi ci-in ah amau theih pen nih le thum bek hi-in kei sawm val za bang a tampi takah a hoih lo zaw ka hi ve. Ahi zong tua pa pen Pasian i hehpihna in hong ban kha in, halleluiah, hong it in ah, hong siangthosak in, midik hong suaksak in ah, tua midik hong suaksak a kipan tuni dong, 2010 a kipan kuama sawl hi lo, biakinn ah hi leh nidang bang loin a pai masa nuam pen, phatna biakpiakna hi leh mai ka ngah, ka ngah kei zong a diang nuam pen, a nungah ka tu zong, a mai-ah ka tu zong Pasian a phat nuam den hi ta. Bang hang? Kei hih zah takah hong hehpihpa phat kei leng ken kua phat nawn ding? Kei hih zah takah itna hong piapa ken it kei leng ken bang hih nawn ding ci-in ah Topa hehpihna ka telteh ka hihna hong kikhel hi. Ka deih hong kilamdang hi. Ka muhnop hong kilamdang hi. Ka zaknop hong kilamdang hi. Ka pian hong kilamdang hi. Halleluiah. Tangthu thak hong gelhsak Jesu hi ci-in ah teci hong pang nuam ing. Halleluiah. Amen. Tuni-in ah hih teci panna in ah nang le kei dinmun zong hi khat hi ding hi. Tuni-in ah tangthu at ding mi khat in ah Jesu lo tawh tangthu ki-at thei lo hi. Jesu tawh a kimute in tangthu at hi. Sia Khai Bin tangthu at hi. Paul in ah Damascus lampi tungah Pasian a sapna pan, Jesu tawh a kimuhna panin ah a nuntakna kikhel hi. Nidangin ah Pharisee ka hi a, Benjamin suan le khak ka hi a, Rome ah citizenship ka hi ci-in ah ama i kisaktheihna khempeuh bangmah lo-in ah ngaihsun in ah Jesu ka theih nading ahih leh tua khempeuh a kiuai nate bangin ah ka ngaihsun hi. A nuntakna Jesu sangin ah a lianzaw khat bek a om nawn lo hi. Tangthu at dingte Jesu lo tawh kuaman ki-at thei lo hi. I pianthak taktakna pen Jesu in i sungah Kha Siangtho in teci hong pang. Kha Siangtho pen sayan bangah hong kipia cih, Kha Siangtho ciaptehna cih pen na lungsim sungah Kha Siangtho in piangthak ci ei, nang pen Pasian ta hi ci ei, midik hi ci ei ci-a lamlahna hong piak na kitheihna pen pianthakna hi. Halleluiah. Amen. I vekpi-in dingto ni.